Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш вӑтам шкул Пӗтӗм Раҫҫейри чи лайӑх шкул столовӑйӗ 2022 конкурсра лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Финал Ӗпхӳ хулинче иртнӗ. Унччен поварсем вӗрентекенсемпе ачасемпе пӗрле видеороликсем ӳкернӗ, меню хатӗрленӗ, ашшӗ-амӑшӗн кӑткӑс ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Ялти шкулти чи лайӑх столовӑйсенчен пӗринче эпир те пулса куртӑмӑр. Шӑнкӑртамри пӗрремӗш вӑтам шкулта 377 ача пӗлӳ илет. Тутлӑ та техӗмлӗ апатшӑн вара кунта виҫӗ ҫын яваплӑ. Эпир пынӑ чухне кӑнтӑрлахи апатра яшка, ҫӗрулми нимӗрӗ, аш катлечӗ тата купӑста салачӗ. Пӗтӗмпех вӑхӑтра пӗҫерсе ӗлкӗрме поварсем ирхи ултӑ сехетрех ӗҫе тытӑнаҫҫӗ. Вӗсен сӑмахӗпе столовӑйӗнче тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Техӗмлӗ апат хатӗрлеме хальхи оборудовани пур. Шкула тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн вара уйрӑм цехсем уҫнӑ. Поварсем яланах юратса апат пӗҫернине, хӑйсен ӗҫне тӑрӑшса тунине вӗрентекенсем те, ачасем те хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Эп хам Шӑнкӑртам шкулӗнче ӗҫлеп, учитель пулса. Ман виҫӗ ача пӗрремӗш класра, саккӑрмӗш и вунпӗрмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте шкулӑн столовӑйӗнче ҫиеҫҫӗ. Вӗсене шкулти апат питӗ килӗшет. Пӗрремӗш класра вӗрекен ывӑл ман килӗшет-ши тесе сӗре хуйхӑртӑм. Но ӑна та питӗ килӗшет апат кунта. Поварсен ӑсталӑхне Пӗтӗм Раҫҫейри шкул столовӑйӗсен конкурсӗнче те палӑртнӑ. Чи лайӑххи ята ҫӗнсе илессишӗн тӑватҫӗре яхӑн пӗлӳ ҫурчӗ тупӑшнӑ. Шӑнкӑртамсем конкурса шкул пурнӑҫӗпе, столовӑйӗнчи апатлану йӗркипе паллаштаракан видеороликсем ӳкерсе ярса панӑ. Ҫак ӗҫе вӗренекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ те хастар хутшӑннӑ. Тӳресем меню еплерех хатӗрленине, апат тутипе пахалӑхне хакланӑ. Унсӑр пуҫне ачасене апатпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ документсене пӗлнине шута илнӗ. Шӑнкӑртамри шкул ушкӑнӗ Ӗпхӳре иртнӗ финалта Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ, лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Лауреат пулса килчӗҫ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫак шкулта ман хамӑн ача та вӗренет, виҫ ача та вӗренчӗҫ, халь тепӗр виҫҫӗмӗш ача вӗренет. Столовӑйӗнче питӗ юратать. Первый, второй та ҫиет, нихҫан та первый анчах ҫимест, обязательно первый, второй. И ҫаплах питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ тесе питӗ савӑнать. Хамӑр та ҫак шкулта апат ҫиетпӗр, питӗ тутлӑ. Сӑмах май, шкул столовӑйӗнче пӗр вӑхӑтра 96 ача вырнаҫма пултарать. Кӗҫӗн классем ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫиеҫҫӗ. Кунта поварсем килти пекех тутлӑ пӗҫереҫҫӗ, теҫҫӗ ачасем. Шкулти апатланӑва еплерех йӗркеленипе вӗренӳ учрежденийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Ҫакӑн валли ятарлӑ хушӑма кӗмелле. Кунта ирхи тата кӑнтӑрлахи меню пур. Информацие кашни кунах ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Унпа ачасем те, ашшӗ-амӑшӗсем те паллашма пултараҫҫӗ. Шӑнкӑртамри пӗрремӗш вӑтам шкулта ытти енпе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗренӳ учрежденине тӗпрен ҫӗнетнӗ. Нумай пулмасть пӗлӳ ҫуртӗнче икӗ ҫӗнелнӗ музей уҫӑлнӑ. Пӗринче ял историйӗпе, тепринче шкул пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пулать. Вӗсенче истори, тӑван ен культурин урокӗсене, класс сехечӗсене ирттереҫҫӗ. Шкулта телефон авӑрламалли ятарлӑ хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне коридорсенче интерактивлӑ доскасем пур. Халӗ ҫак шкула кӗрсен чун савӑнать. Шкулта илемлӗ кабинетсем, илемлӗ актовый зал, илемлӗ спортзал, пристройӗ те пур. Пристройра ҫӗнӗ классем, ҫӗнӗ оборудованисем. Ҫавӑнпа та пулӗ Шӑнкӑртам шкулӗ питӗ хӑйне лайӑх кӑтартма пултарать нумай конкурссенче. Шкул столовӑйӗ ҫинчен каласа парсан ӗнтӗ кунта аутсорсинг системипе Патӑрьелӗнчи общепит вӗсене пӑхса тӑрать. Общепитӑн поварӗсем апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, хӑйсемех продукцисене илсе килеҫҫӗ. Ачасене питӗ лайӑх меню вӗсем йышӑннӑ. Раҫҫейри конкурсра палӑрни вӗренӳ учрежденийӗнче ӗҫлекенсене тата та тӑрӑшуллӑрах пулма, пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.